ten sam. Wiecie, trafiło się dwóch kamratów po jakimś ich dłuższym czasie. Hej, jak żyjesz, padojednsznik? Co tam dobrego ucia? Jak ci leci, łosprowie? Co tam za tela łosprowie? Ciśnie się jakoś ich ta swoja bieda. Co ty godosz? Jako bieda? Przecież zawdy ci się wszystko darzyło, układało. Ja, odziko ten drugi. Ale wiesz, we moim małżeństwie nie wszystko mi sztimuje. Nie godę, nie wierzę. Przecież na uniwersytecie toście łoba świata poza sobą nie widzieli. No ja, tak było na uniwersytecie. Teroski, ale sztejci jednym cięgiem mi się zdo i że ta moja babeczka mnie zdrodzo. A po jakiemu tak miarkujesz? Po jakiemu? Zaroski ci to wytuplikuję. Wiesz, mam taką robota i że fort muszę zmieniać miasta, w których mieszkam. 3 lata we Lublinie, 2 lata we Kielcach, 3 lata we Poznaniu, ileś teraz 2 lata we Warszawie. No i co z tego? Przecież przekludzocie się wszędy do kupy Zesia, łoba do kupy się przekludzocie. I no wiesz, we wszystkich tych miastach ze briefami przylazuje kunum zawdy jeden i ten sam briefträger. Eugen Spnioku.